Nakar votonakapaxa pampar uñjixa. Totalmente ancha janiw walïxitix. Jay ukat pinanak jichhür marchampi saraqapxta. Las 8:30 hasta manqha corte señanxa uka kamunaka puripta. Entonces, ukan ancha jilanakax yaqhipanak wankasipkiw. Entonces, nayax jalk'atanwayxtwa, porque radio arst'anipunraki kunjamas jilanakaxas. 20 provincia anchax totalmente uka votonakax sañanixa, inach'usar tukuyataki. Anchax segunda vuelta utjasapänxa, hermano Isaac. Anchaxa René Yahuaza ichu ganadoraya. Anchax, digamos, kawkïritix aka Revilla ukaxa, totalmente anchax janixa, janiw legitimidadanikiti, janiw utjkiti formal jupana. En lo jani sartkarakini jupax. Mä trancatäxan mä ujan ukat, pero mirta Corte Nacional siya, bueno, juma ganadoraxta, saki uñst'asiwayxixa. Janiw walïkitix totalmente aymar engañatix qarsipta. Jay ukat nanaka arst'asipta, hermano Isaac. Waliki, jilata Antonio. Janiti aymaranakaxa sallqantata jikxatasipktan akhama uka politiconakata, khitipasay. Sallqantäwiwa utji, siw maynixa, nos han utilizado, janiti, a ver, kunjams amuyt'ata, jilata Antonio. Cha, nanakatxa amuyasipta, cada vez escalerakiya. Sañan aka, sañan pasirak presidente apnaqkänxa, sañaxa Lucho, Lucho, jani kunaws luraykitix. Ukxaruxa, wayna mallk mantarakix, la misma. Sañanixa provincianakan phutuk warkat'away, ukhamaki pasxarakiki ukat. Jay ukat nanakax obra utjañ munaptxa. Sapa 20 provincia obra utjañapaw. Sima obra utjchix wayna mallkumpixa, uka pä provinciaki alawasiskix, pero Camacho, Omasuyos, yaqsanakaxa, sañan Pacajes, Ingavi, janiw utjkiti kuna obrasa. Wali jachkañ nanaka patan qamaptxa, ukatpin anchhina past'aniwaytxa, kunapach kamkam jikxatasxaña, escalera, escalera, escalera. Ukhamaki mara mar sarnaqasiptxa. Politiconak escaleranak sarnaqapta. Jay ukat jichha nanaka jutaptxa, 20 nanaka votox respetayañäni sapta jichhaxa. Totalmente jichhaxa. Si, digamos, jichha jantirinaka respetan, más bien, Corte Nacionalxa, uka sañax renunciañapa jupanaka, is incapacidad lurxapxi. Jay uka nanaka terminxapta ultimorux. Que renuncie, entonces yaqha más bien elegisxpan saptay. Porque jay uka último nanaka consecución nanaka jikxatasxapxa, entonces ukhamanaka ancha agrarionaka jichha tarde reunión lurapachani, entonces aka 11 mayaxa utjaskixa, entonces totalmente nanaka sayt'asipxa. Bloqueo de camino, si es posible, nanakaxa mantxapxa, jay ukhamaw nanaka decidirxaptacha. Porque janiw jikxataskapatpati René Yahuacen derechopa. Jupaxa mä aymar jilatawa, khaysa Chiñay uksanki, uksa markana jupax qamasiriw. Pä jilat patankiraki qamasiri jupax. Pero kamisa may votkanxan ukat chhan munxarakit, man yanataxi uñst'anwayxan, kawkhanxaraktam, hermanos. Janiw walïkit, hermanos, ukat naka radio jut'awayt, hermano Isaac. Waliki, khitinakatima René Yahuaci jupataki voto jaqunt'apxäna en las 20 provincias, ukaxa anulado, inach'usar ukhamaruk tukuyata, ukatxa mä uywar uñtata, no, sasnat kamsnasa, jani, ya no tiene validez, pero nayankir ukham anulapxaspax nax sartasiristay, ¿cómo pues? Derecho utjiwa, derecho para elegir y ser elegido, ukaxa, exactamente, walikiski, entonces, exactamente, ukaxa sarantaskañapakiw sasay markachirinaka arsusipxix, chiqasa khitinakatima voto ukampi jaqunt'apxän chimpunt'asina, y uka jan walïxiti akürunakana, jilata Antonio. Chiqas ukhampi, jichhaxa segunda vuelta saraspanxa, ichuy gobernadorxa departamento La Pazxa, René Yahuacix, porque Cambotxa voto utjchita, jupax aka uyat ciudadat que anchix Revillaxa, sixa naxa, anchix gobernacionax, sas parlasiski. Pero jichha voto Cambot mantanxa 20 provincias, ichux jichhaxa, jay ukataki jichhaxa, jupaxa jan munxiti, janir ukatay planifiquixa, entonces, akham lurañäni, akham lurañäni, ya es totalmente en desvolumen, jay ukanakataki jan totalmente, pero campesinotaki jan walïkitixa, wali chuyma usapuni, mä chuymas durazno, mä janiw a veces wali cólera jikxatasipta. Jay ukat jichhürunaka marcha jutaptxa, chiq mantapta, entonces, más que todo, central agronaka 20 por pinstapxawa, entonces, nanaka bloqueo de camino nanaka declaración sasapta, entonces, planificatani sasapta, hermano Isaac. Waliki, jilata Antonio, janiwa ukhamaxa utjirïkänati sasinwa jilanaka yaqhip jila amuyt'irinakaxa sapxaraki. Ah, pero utjapunirakitänwa 1970, uka Juan Pereda Hasbún, jay ukax ánforas, ukanaks ninampi chantapxatayna, algo así, pero jani ukaxa gobernador, ukax politiconakkamaki ukham jupanakaxa lurasipxänxa. Pero jichhürin, jichhäki ukanxa, aymaranakaruya q'ala mä jan, o sea, janis jaqïksna, no sé, ay ukhamaru uñjapxistu, y ukanakawa jani walïkiti. Jilat Antonio, jichhaxa kunapachatsa ukhama wali ch'amampi sartatani, uka bloqueos ukanakampi, estrategias ukanakawa thaqtañäni, a ver, jan ukax thaqtaptacha, kunjamas jilata Antonio. Nanakaxa piensapxta jichha aka 11 de abril, jay uka tantachasipxa, entonces ukatwa nanakax mä cabildon determinxapxa, totalmente jupaxa, total renunciañapa, porque jani voto campesinonak respetatäkit, na aymaranakana, aka Qullasuyu markanxa, jani respetkaski voto respetatäkit, jay ukat pichananakas sapxta, entonces sartasxañäni, kunapachkamarakis. Aka gobierno central igualarakiwa, uka q'añu sañanxa, gasolinakaxa, hasta apasinki, autonakax totalmenterakiw malograraki. Ukacha uka mecániconakax jani arreglañ puyrxiti, porque manqhinkchixay uka café jampuni anchax gasolina, ukhama aymaruxa, iñisitay jikxatasxtanxa, jan wal jikxatasxtan, qawqha autos, machaq auto, qawqha autonakas fregaspach ukanxa, qawqha autos uka jila transportistanakaxa, sañanxa arreglayaspachax, qawqhamsa arreglanapchix, mä 1500-mpi, 2000-mpi, inachu sarki. Ukachi nanakax pasajeroxa, ukayki nanakax jilpaxapxta. Tanto ha subido, tanto ha subido, tanto ha subido. Jani wal utjiti, ukham mä saña basuranakaki gobiernos apanxaraki, hermano. Jani walïkiti ukax, ukay nanakax anchax, jichhax mä tractor qhullt'asipxta, ya subxiti jila. Mä kuna transporte viajt'apxta, gasolina jani walïxit. Ya nanaka uka qawqkanapxta si jupanaka. Entonces, pueblo totalmente lastimado, engañado, totalmente nanakax qullq apsuta jikxatasipxta Isaac. Jay ukanakatak jan walïxitixa. Chiqasa wali jan walinktanwa, ukhama, ukham, khitinakatima uñjtan, estamos viviendo jay ukanakatxa. Ukhamaxa, jilata Antonio, wali ch'amampiw saltasitani, y hasta jichha sábado ukatwa mä determinación jumanakaxa amtawayapxäta, kamsapchini markachirinakaxa las 20 provincias. Entonces, ukhamarjamawa yasta jutirinakanxa, wali ch'amampi saltatani, ist'ayasiñkama, yaqhipanak jisqapxarakiw, ¿no? Yaqha medios de comunicación. Janiwa, jilata René Yahuasixa yasta llamp'uchasxañapakiwa, Tribunal Supremo Electoral uksankirin ukham jisxchix, sas. O sea, yaqha maysar uñtayañ munapxi, pero aymaranaka janiw ukhamäkarakiti. A ver, tukt'ayañatak jilata Antonio, kunampi jaqhat'añasa, kunampi ch'amañcht'añasa wakisi aka wakichäwin. Bueno, nax sañ muntwa markachirinaka 20 provincias jiwasaxa, sapa mara marapuniwa, desde que Evo Morales ukat obra utjaskan, ukat churkamaxa, janiki obra utjitix, entre partidokiw guerra armapxi, maya uka askiw, si maya aka askiw, si maya aka askiw, pero provincianakanxa, jani kuna obranakas utjiti. Thakisanaka ukham bombardearatakhamaxi, aka departamento La Paz ukham aka sañanixa, carretera, sañanixa departamental, Oruro a La Paz, uñjapta, q'ala phutu phutuxiw. Ukhamarakiw jichhax maya mantapxixa, janiw lurapkiti. Inas chinaka machaqa alcalderak mantchinaka sañanixa, 3 de mayo ukat mantx inas jupanak obra lurchin. Janiw obra utjkit, solamente parla utjixa, qullqi jan utjkit, qullqi utjkit. Pero qullqix uñjaskarakcha, helicóptero pacharakis, ancha uka q'ipsutan, 18 toneladas, kawkar uka sarpachas, 360 quintales, ukhay apsux, pero jani qullqi utjkit si gobierno, pero utjaskaraki, es que katjasxi, jay ukanakatak jan walïkitix, totalmente engañatakipuniw, campesino jikxatastan, hermanos. Jay ukanakax 20 provincias, entonces, amuyt'añäni, planifict'añäni, y organizt'añäni, entonces, mä ukaxa, sañänixa, kutkatañapuniw. Janiw walïkit ukanaka, porque janiw obra departamento Cochabamba pasir sartxa, wali sumay thakinakapas, wali sumay callenakapas, sumay jaqama qamasipxi, departamento La Paz, janiw ukham qamktanti, jay ukat khit jiwasat arsxani. Central Obreraxa, alantatjamax. Copa ukaxa, alantatjamaxarak. Yaqha organización alantat, pero khitiri uchas quejasxañänist. Jupanaka totalmente gobierno alkatatjamakixa, janiw jupanaka kunas arsxit, akarachis utjit, ni raqharis parlxarakitix. Jay ukanakataki jan walïkit, ukat nanakax como autoridades, entonces sartasiñän sasasxapta. Aka votonaka engaño jikxatasxapta, janis votkapkir ukham. Jichha aka gobiernoxa, Partido Demócrata Cristiano chixay. Partido Cristiano Diosan sañänixa, ukarxasa cristiano sarchis, chas kuna wali lurkis ukas, akas cristiano pachatis, jani cristiano kitix, nasis mä, jani wali mä, Satanasar creekas ukhamaxi, hermanos, jani walïkit ukat, ukat na jutawayt aksar arst'asiri, entonces, kunapachkamas ukham jikxatasxañäni, jani obra utjkit, no hay nunca ninguna obra, engañaku jikxatasxi. A veces uka qullqisitux nayurux, uka katjasipta uka sañan 10 bolivianokam, uka kuna serie B sap ukanakas, ukanaka, sigapatanakan, ukanakan, hasta qhatirpunaka, tisku tiski, autonakan tisku tiski, ukakixi, uka, ya jani walïkit, jani walïkit. Entonces, kunjama jikxatasxañäni, aymara totalmente vulnerado, engañata, totalmente sallqat jikxatasxapta. Jay ukat aka radio jutawayt, aka sañ Radio San Gabriel, markachirinaka wal walja ist'apxi. Waranqa, waranqa ist'appacha, bueno, jumanakaxa jallallt'atäptawa, inas walis, inas walis arsta, pero, hermanos, pinst'añäni, amuyt'añäni, awisax janiw, nax jichhaki patat sutaskarakta, janina sapa akankirik, provincianak qamasirakta, hermanos. Ukakiw arujaxa, entonces, muchísimas gracias, jilata Isaac, juman nayra sarantaskakima, y juman aka radio ist'atapanaka Radio Sarawi ukax. Waliki, jilata Antonio Nina Parisaca, provincia Camacho, jay uksatwa purt'aniwayi, secretario de Hacienda, jay ukhama, aka Puerto Parajachi, jay uksankiriw jilata Antonio jupax. Jilata Antonio jupax mä líder ukhamarakiwa, wali uñt'ataw khaysa provincia Camacho tuqin. Jilata Antonio, akxarunakan purt'anirakit, ukatxa juk'ampi amuyt'añäni, kunanakasa waliw markasxatxa amuyt'añaw utjaski. Wali, walik, jikisiñkam, bueno, jilata Antonio. Hermano Isaac, bueno, utirkamay.